tidak ada tegangan sama sekali. Jadi ini intinya bisa diartikan di bagian data, USB data. Kalau untuk voltase di USB ada 5 volt. Iya, setelah kita eksekusi intinya sudah bagus, USB sudah bisa, kita cek lagi. Oke bos, mari kita rakit lagi. Jangan lupa di sini dibersihkan semua. Dibersihkan lagi biar sehat lagi. Kita pasang kembali.
Baik gitu. Pekanan iki. Ini. Rame wingi nanti. Hmm? Dan ini RAM 4 GB. Sini 4 GB juga. Jadi total 8 GB. Oke, RAM kita sudah pasang. Harddisk. Oke, dan ini untuk baterai yang baru.
Iya. Kita tes. Oke. Sip lah tampilannya. Oke, kita cek, kita coba USB 3 nya masih bisa apa enggak. Kita cek level baterainya untuk yang baru. Nah, di sini tertera wear level sudah 18%. Oke, cukup sekian tutorial kali ini. Semoga bermanfaat. Share ke media sosial kalian semua agar kita saling berbagi. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.